Бауырым, салам алейкум, демалыс күндер Алматыға барайық. Онда не істейміз? Қалайша, медеу, шым, бұлақ ше, қыркүйектегі фестивальдар, концерттер, қала күні ше. Бәсе. Отбасыңды ертіп ал, балаларға ойын сауық саябақтары, әйелдерге жеңілдік, берісінілған шопинг, 10-нан астам сауда орталық, 1000-нан астам дәмханалар мен мейрамханалар. Бұл қымбат қой. Алматы сити турда қымбат емес. Бірнеше күнге турпакет аласың, қарсы алады, орналастырады және саяхатқа апарады. Шынымен арзан болады. Алматы сити тур, баршаға арналған қала. Толық ақпарат city tour.kz сайтында.